«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вновь. Тағы ла. Вновь затопило. Тағы ла баҫты. Вновь затопило. Тағы ла баҫты. Дома в Новой Максимовке вновь затопило канализационными отходами. Яңы Максимовкала өйҙәрҙе тағы ла канализация ҡалдыҡтары баҫты. Дома в Новой Максимовке вновь затопило канализационными отходами. Яңы Максимовкала өйҙәрҙе тағы ла канализация ҡалдыҡтары баҫты. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».